Enw fi di Sage Todz, a dwi'n dod o pentra bach o'r enw Penygroes yn Gogledd Cymru. Nes i cychwyn sgwennu cerddoriaeth yn 2018, ond o ran cymryd pethau'n serious, mae'r Cyngor Celfyddau Cymru wedi helpu fi perfformio mwy na creu pethau, ond wedi helpu mynd â fi i Ffrainc yn ystod yr Cwpan y Byd Rygbi blwyddyn dwytha, ac hefyd Qatar yn ystod Cwpan y Byd Pêl-droed. Doedd rhan fwyaf o'r cynulleidfa yn Ffrainc ddim yn deall Cymraeg, a lot o'n nhw ddim yn hollol deall Saesneg chwaith, ond mae amdano teimlad mwy na dim byd arall, so oedd o'n anhygoel bod pobl yn mwynhau a gwerthfawrogi perfformiad ni gymaint. Mae Cymraeg yn pwysig yn y celfyddau yn Cymru achos mae'n bwysig i Cymru. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig yn cerddoriaeth yn bob fath o arts.